Marhiti gowarni di bata ama doon anak ng Tuhan Yesus Kristus doon di pagkadiaan do asin ni rohan ni Jacoba di tamaon marhiti hata ni Jacoba do majani at kalani madulog mahamu alih kapatiko mga sahong Jacoba taluk do marede at kana ujur maroh Ali Tuhan di bata aman-aman di Banua Ijam hodo na mga turong pardongan sa rikay. Di ida hodo dengan namyon na marsakap na marbatas. Jana na rodo na sila magilumas paso. Atong sa itatap mana sila di bagasang asin rohan. Paso-paso. Jana ramo di mana sila marhidi kiti pagtawin. Rajai mana sila marhidi kiti di pagkaya. Asa mamuka. Jana marujung di bagasang dami. Pardongan sa rikay na sila tangi mo matang yang namiyon ala ni asi dohot kono ni roham amin.
Shalom. Namin di kita saluna di lasni rohaka mangyuton lasni rohani situ gato sinisi sadarion hata di jebata na gabi hata lasni roha do kojahani saka masida tersurat lah di Rom 12 ayat sila sono mahaka ni Jehovah unang ma pakanat ciholong ni rohai hagiyo kamu mana jahat, pariang kamu mana lintang. Hendaklah kasih itu jangan berpura-pura, jauhilah yang jahat dan melakukan yang baik. Apa namin di atas kemudian Hokdo ikon adong sada ujahan ni dihita selalu dan aku iso. Sada prinsip komitmen molotung pe di lasni rohani situ gak do sini sisa darion secara khusus alai ikut taluri do tong kita di lasni rohani situ bagi hata lima alani dak kolak tu situ gak do sini si kita do kita dijamitari alani awang kita coba bayangkan renungkan kemudian pakilalannya si Tuhan. Mulai kita nak berkeluarga, nak berpengalaman berkeluarga di nama ngadu di pamasuk-masukon di keluarga tawin, manang di ribet dah. Memang seminggu sebelum, sebulan sebelum, bahkan 1 hari sebelum. Somoni mah luar biasa. Lasni roh. 3 jam mau umur mama. Tahu umur? Tahu melihat itu kan. Boy nak jam 3 marsahon. Jam 2 pagi. Berarti kurang mudu mana? Kurang mudu. Ya Indra, mulai jam hari sore mudu jam 2 itu jam 2 pagi. Aktivitas Sabtu jam malam berat. Torgani berarti langsung sakit ya kan? Iya. Alainas itu justru segar dulu dibayar begini sini. Jadi lama dok. Oh aman. Memang mungkin mereka punya kesehatan yang lebih dari bukan. Oh aman. Mungkin karena mereka makan vitamin dan bukan. Secara psikologis sama kita. Alas dong rohan nasi. Gua alas rohan. Tahu dulu malam sama kita. Semalam. Waduh, tahu kan? Alai alalas roha nampera suhut masalah tu nak kira suhut kan? Kalau inang amang mungkin dari nanti dono siapa ngasuh buat atau sokan. Nama lapa si mulu kayak itu sebenarnya tenaga kelelahan sadari luar biasa sebenarnya. Perlu jadi nama itu siang pulau nasi baik pun mana kau siang masak busur atau masak malam kurang murung mana kau itu kan jalan anak merah kalau mah selera tidak selera alai adanya kui merdu lasti roha puasa mengasal lasti roha menginap mulai kayak ini majo lalu masuk puasa mengasal lasti roha hitung-hitungan lauk masalah masuk-masuk pada orang salibaya. Karena apa? Alat holong belum hampir sini kan? Holong belum hampir sini. Alami imai dan saya berbeda lauk berumah dan itu makanya juga disahun hendaklah kasih itu jangan berpura-pura.
hamau ni bata ditahiro hamuna dunwaing ni marbagas alilang tamahala Kristen marbagas semua sikilbi atong tanghong kamu maju Tuhan ni di bata tali naturuhut ni pardongan sarikyo ni ala Kristen dung ditopa di bata dunwaing ni do ibana ma dang dinggan sasada bawe buju Hubay man ibana sada guru-guru ang guru ibana. Baik aku ni dilo Tuhan Yesus. Ganun na paulakon ng yolina. Iya soalan ni na marmainan na palakuk sado. Pangalakuk do nang namabuat na sirami. Atong napinadum ni dibata dang jadi sirami ni Jolo. Songonot do dilo dibata tu babai. Hamu akalalwa kaholongi hamu mapardi tamu gabi songon Kristus nama kaholongi dunia jalan nama ngaleho dirina homokosa unang muruk hamu kepada sida ikon maroha hamu madongan nasida sangat baik kamu nasida somodongan panean dihanguluan naso trasudah dungi songono di dokhatan di bata kuaka parokuan diuluya ka parokuan magawa nabi songon panguluin na di Tuhan ay bawa idu ulu di pardintana songon Kristus ulu ni kuriay ikon botor orman tomang mardongan halapohon dohot hamenahon ito di parang ini buru-buri i mana harga di jolo ni bata dohot di jolo ni jolo atong sumunang kanakan parangi ang hatang di bata maha sumulot kon para siniroahon dohot habas arong dohot hasirepon ni roha masih pauni-unian maha dohot masih asia-asia salhut riting ni roha muruk rimas panugayong dohot pangcayoni jauh mah siap kamu alai dijijal ni saluhut nahi masih haholongan mahamu ai ido rahut ni nasunding dungi dami nasiyan di bata iba mangarajay di bagasan rohamuna jala saluhut na binahimuna marhiti-hiti hata mana kabayanan toktong may marhiti-hiti goa ni Tuhan Yesus asa di iba na mangarajay asa iba na mangarajay rohamuna dohot ulaw muna atong nung nga dibigi hamu hata ni dibata tarimot turuhut pardongan saripet namanukun mau ang jumoro di ko alip ang ulisi toga para monang ang pagbulo olo doho makajonjok kon di jolo ni dibata na umboto sa luhut doho di jolo ni ang anak ulison nari pangidor hamdo si Desi Benny Boro Manaluon nanirigmon gabilongan mo saripet olo doho magkaholong iba na siya nasa roha dohot panglaw siya nasa buhod hud maraparangi para parangihon parangi na balian rap dohot iba na olo doho mga juad dohot hagaleon na tungsurah mo ang parangin na jalan naso tupa paula komo manat tadi komo iba na paima disirang hamatehan kamu sobor molo nang sadaro mangului sa lupay dogma olo naman kung mau diho ali inang sin DCBT Gormanang nang wirid ni si Toga Parmonangan ang kulonon baindongan na sarili na olo doho makajonjokon di jolo di bata na uboto sa lulun doho di jolo di dongan na kumudison na di Bangilor Hando si Toga Parmonangan ang kulonon gabi sinuntung olo doho makaholong iba na siya nasa roham dohon marpangalahon na turi marada po iba na dohon marparangihon parangin na bagi pabuwa harap Kriste ko jala na sotupa mahilolok ko manang tali konomo iba pahimanisira kamatean kamu suruh molo nang sadaroham mangului salulay dogma
Olo. Atau masih lewat tangan siang na poso ni di bata doa nama buang mata na Tuhan mati di kuan di bata ama anak do di perbadia doa mata na pinadong ni di bata yang jadi sirap jol. Amin. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan di bata di sodakon Tuhan di bata mabuhina Tuhanmu jala asli marutana midahan di dopakon Tuhan di bata mabuhina Tuhanmu jala di pasar hong madamina tutot di munabe. Amin. Di Sitoga do sidisi oma aktif masuk muna Sadarion Sabtu 22 Maret 2025 Rom Sabtu 2 ya sidang Jalo mama Nuain isor di Sitoga do sidisi adong sada tanda holong ibu dia akan di parsoron pada itu dibaik itu song Alkitab tadi dibaik asa sada kami yang nang holong niro kani dia mato tadi di batama ujian di pakdongan sari alani jalo ma di bagasan kelas di roha Mari di Mahita Asirohan Tuhan Yesus Kristus. Dot holongi rohani di bawah. Dot persori kau di korbannya. Nama masuk kamu saluhuna. Amin. Selamat bahagia madi si Toga si Jala Horas Madinah.
Apa?